Manang? Tonyo, nakaumay ka mat. Anyat masapol mo ading ko. Naglawat ka barbara computer shop Manang Priya. Saan mat unay, Tonyo? Nakapapal ka? Nakaasawa ka iti big time? Nadiskarte iti biyag ka, nagsingpapay. Ay wang Manang. Papuludam na man iti kwarta. Uray 2,000 lang. Ha? Pangaramatan manen iti kwarta ay. Kapag gatang ko, iti masapsapul iti balay. Siyempre, igatanga mo't iti naimas asidahan, dagiti parents ta. Tanapili da mo't iti sidahan, tano daduma. Ay, Ala ka dahin? Di ka gimimaw ta, sana nasayati inaimaw. Sikatin na paraburan iti grasya. Iso mangibingay ka mo't amanang. Sikatin naramat ni apong instrumento mang tulong kada kami akakabsa. Mau! Kastamot ang dagiti dadakkel ta. sige, mabiit lang nga ro. Taikan ka iti kwarta, Tonyo. Ha? Ni Tatang ti umawag. Hello, Tatang. Hello, Priya, nakaw. Nakaawag kayo, mat. Kumusta kayon? Medyo mayat, medyo maday. Aywan, umayak man nagpasya rin ton bigat di tabalayaw. Ay, katun agkuyog kayo kininana nga umay. Ay, sana ta masado tamag na. Siyalatan, kayon sana ngagbayag. Pumanawak mula dagaws. Ay, umayak ko mabumulod iti kwarta manakaw. Ha? Pangaramatan nyo iti kwarta, Tatang. Igatang ko iti masapsapol dito balay. Among maninanang yawn, napili iti sidaan. Agmisuot no itlog kento yaw, ti maidasara sidaan. Inikak mo to nito nyo iti paggatang nyo iti kasapulan nyo dita balay, Tatang. Naggapo dito nito nyo iti kalman. Inikak iti alawan siyo dita balay. Anya, kinuha ba maginagatang na? Anya, damagan nyo kan kuha na, Tatang. Ay, sige nga raw, tayo naksapulo dyan, bayan na kaw. Bye, Tatang. Priya, honey. Umay ka manganan. Nakaluto ako. Ay, uwan, honey. Umayan. Pasensya amla ko man dagiti kakabsat kan dadakkel ko, Dani. Awan mat ngamin sabali a pagkamangan dano di siyak laang. Awan problema kanyak, Priya, honey. Talaga kasta. Tulungan tayo da. Kasi kaagad nga roti addaan. Mawatak day ta. Mababainak kan Dani. Amo ka saan ka naimot. Nga makarik na aklat tay tibain. Nang runa no agsasaruno ti panagdawat day ti kwarta kanya. Aging ka di itagat. Awan pa'y trabaho, dagiti kakabsat mo. Awan nga ro, Dani. Padakmat ngamin ida saan nakalepas iti panagadal na. No kaya't da. Ikantay ti pagpuunan da negosyo. Tapno adda paginkaman da. Ha? Okay lang kan ka, Dani? Wen, tawan mo't anak ta paggastusan ta. Iso tulungan ta dagiti dadakkal kan kabsat mo. Tapno adda mo't pagtaudan ti kwartada, honey. Tunyaw! Ay, napingad da kayo dito, Tatang. Kung nagtupay kay ganda ka dito sugalan tunyaw. Kanya ka matay. Ada magayam intib ni Priya kwartakin ka ng binukodam. Ay nangay, magibigay ka mga. Malas nga rota na, bakak Tatang. Kanya ka matay. Di nagpaimbat dyan may titipagtayak. Managing bubukod ka may. Hindi tumawatakan ni Manang. Kwartak di dinawak ka. Una, imbaga ni Priya para kada tayo na dya kwarta. Nagsakti ulo ka. Di ko man dagdagan ti sakit ti ulo. Nawang kwarta kon. Nabakay. Naimbag nga oras mo, kabag isler ba? Anay. Ne, mananggaret, si kamot gayam. Ay, una din ka. Ay, umayak manumutang. Pagpadoktor ka. Ay, anay. Ay, nagsakit ti tiyan ka. Anay. Apa yan, manang? Ay, asidik kak sa ading ka. Hindi ko magpadoktor. Ang awan kwartang aramata. Kaya na ka. Manuti utangam aya manang. Ay, ura isang aribula ang kabag ay
bayadan to kanon ni Freya, into nagswil daw. Ay na, naurnungan ti utang yo manang. O kailangan ko man kwartak ti papautang ko ngam kwarta mi mat nga agasawa. Ay, hindi ka matanagan natin ka. Ay, sikanto ti unaan mi abayadan. Magbagaan yung mat nga min dagiti ka anak at sumapol day ti panggedanda manang. Awan lang arong trabaho dan. Nalaing da pang agbisyo. Uray ni bayaw. Ijay lasugalan matyayan na. Di kay lamaasyan ka ni Freya. Naimbag atawan anak day ti asawa na. Nuawan ni Freya ka nakakasanulangan ti biyagyo manang. Ay, un nga raw ka ba, guys? Alam nga ro din tututangam tarumwarak matan. Ay, naagyaman na ka ba, guys? Ay, anay ka. Ay, nagsakit na talaga ti tiyan ka. Ha? Ni Nanang ti umawag. Hello, Nanang. Nakaawang kayo, Mat. Ay, wala na kautan ay, jak makabangaon. Ay, jak makapagnaanak ka. Ha? Apa yan? Ay, nasakit ti sakak. Limtag. Ala, apa yan ngay? Naan ano aya? Ay, simrogi arthritis ko Limtag ti doa sakak anak ka. Ay, jak makabangon, Freya. Anya, pauitan nakman, iti pagkatan ko iti agas ka. Ay, anay ko anak ko. Ay, nagsakit ti sakak. Ay, anay. Anya nga agas ti gatangin nyo, ay Nanang. Tasya kong ti gumatang. Ay, kwa, isen ko numadamdama. Sige, tasya kong ti manggatang, tamapanak di tanumalam. Ay na, mabanog ka lang. Uray ipawit mulatan. Sige ita isen kon. Bye. Inkansaldan. Ay. Addan text ni Nanang. Ha? Ani? Saan mo't anagan ti agas day to insend na? Gcash number mat. Ay. Pauitak man laidan. Manang! Oh, Tonyo, apay nga da ka. Apay pinanawam ni Nanang ije balay, kat limtag ti saka na. Saan makapag na? Asino ngayon ti mga sikasukan ko na ijay? Limtag ti saka na nga. Kano da di peryani di rabi Anya, nukas na. Saan apod no nasakit ti saka na? Saan? Papatsaman ni Nanang. Imperya naman nga ruden atay impawit ko a kwarta. Siya nga minati pang tidami ti kwarta tama pagtalkana nga misuda. Ay, Anya. Manang, ikan naman iti pagpunak nga glako iti balawt. Ha? Sigurado nga taday ka? Amangan nukun ko namlang day ka? Ay, namamati ka kadikan niya. Aglako iti balawt. Nauma ako nga gisistambay. Iso nga kaya kong tagtrabahaw. Umay ko bayadan ti utang ni Nanang kada kayo, Auntie Lerma. Ay na, pasensyakan balasang ko Kasapulak mo't ngaminan. Isa kapilitan ngagsingirak. Siyak ti agki daw iti pasensya, Auntie. Ngamin, ikikak mat iti kwarta dana ng kantatang. Ngam no apay ang makautang dapay lakada kayo. Ay na, kasano adida mailumlumi ti utang. Kat manugal damot amin kaanakan. Wan nga rod, Auntie. Mababainak nga rodan iti asawak. Naku napay kit din ni Dani nga ikan mi ida iti pagpuunan da iti negosyo. Ay kat nasaysaya at pay atap no sanla day tagdaw-daw at iti kwarta ti amuda nga aramidan. Angam na di mo itid ti kwarta kadakwada, Freya. Ha? Noan yaman a negosyo ti pampanunutem. Gatanga mo na sigod. Wano si kanti mangirugay. Tano itid mo ti kwarta kadakwada ay naawan latam mo kon. Siguradong agpukaw akas lasok, tay diritso day ti bisyo da. Ang dagayem kong agpapaabang iti pwesto ija ili. Aglako kayo iti karni Nanang. Da kami ti makamu iti puunan nyo. Ay agyamanak, Dani Baraw. Ay nakababain pa ikit din kan ka. May sa tayo na pamilya. Isong agtitinulong tayo.
Kan gumatang kami iti buryas ataraknan nito nyo. Tano dumakkel dan, kat mabalinan ama parti, da kayon ton ti mangilako ijay tiyandaan, nanang. Ay, nagsaya at nanakaw. Ay, agyaman kami at talaga. Nasaysaya at matlaang no adda pagsapulan nyo, nanang. Tapno adda alawan siyo iti inaldaw. Ay, nakasingsingpet kayo nga agasawa. Isuan na sa liwanwanan ti panagbiagyaw, tasan kayo naimot. Basta aywanan nyo ti negosyo nga itod mi kada kayo, Wan, Freya, ikarek anak ka. Nabayag asan ngayon imay dananang kantatang. Kasta mo tindag iti kakabsat mo, Freya. Kumusta datan? Kumusta tinegosyo da? Okay siguro Tawan mat awag dan. Sada mat la umawag dagi kat. No adda ka sa pulan da. Ngam awan mat awag dan. Iso nga okay siguro ti pagsapulan da. Nasayat nga rin no kasta. Ang awagam ida, taamom ti kasasad da. Uno saan? Sa rungkaran tayo da. O sige, inton addawa yata, Dani. Mananggaret, nakasaramo tayo pwesto yaw. Di kay ka di man na naglakaw. Ay, Kung nakadumaga sa kiti karni ijay, hingam nakasaramat. Di kay sa maglaklakon manang. ay, saan ang kabagays? Awanan mailakaw. Lugi negosyo. Ay, pautangan nakmankit day ti pagpuunak kabagays. Ay sos, unay matdaytan. Nalugi kayo adagusan. Masurunak nga rod iti sugad or nga sawak. Daytan ti pagbagak. Kahit tay tarakan nito nyo ababoy ngay. Mangparti kayo na ata isuntila ko yung ije pwesto yung kabagays. Ay, awanan naisugalan kabagays. Anya! Hash, awanan kwartak. Naabak ka manan. Ay na. Kastala ka na yun tunggal makisugal ka, maabak ka. Kitaam, nalugi ti negosyo tayo, gapukan ka. Anyat maramidak ngay. Nabak nga rodan. Siya matinang tadan nyo iti kwarta. O di, nangabak ko ma. Ngam ni tatang tumitinik ka nyo iti kwarta. Gunggunayo Ay may saka magsikatunyaw. Oray mat tinaglakwam iti babawi, insugal maukat na abak. Di bumawiak tao. Kasano da ito yan? Ay, panagbabayad manen iti bill. Ngam awan kwarta tayawn. Ay kawagan nyo, ani manang Freya. Ay uwain, awagang bakit? Ang hindi mo ibagbaga ngayon sugal mi ka nito niyaw ti kwarta. Ay, mabayin na kaun. Da kayon ti mangawag no kayat yaw. Sigurado nga agungat dayjay. Kababain kindidanay. Da kayon ti mangawag kadakwadan kayat yaw. Mabayinak mo ta. Ay, sikan. Mabayinak to niyaw. Mapainak mait. Ngam nga tano'y saldatay lang, tayo lotikin balay tayaw. Ta iso ti pagpuunan tayaw, nanang, tatang. Ha? Ay uwain. Ha? Sige, anak kaw. Kayat kaw. Ay saan? Kasanaw no saan tayo amasaka? Di awanan ti pagnaudan tayo. Ay jakayat. Bakit? Siyak ti padre di pamilya. Iso siyak nga ro ti rumpang nga masuraot. Isalda tayaw, ti balay tayaw. Tapno ada pagpuunan tayo, itinigusyaw. Hello, auntie. Hello, Freya, kanakan. Aday bagak may papangada na ng kantatang mo. Kandagiti kakapsat mo. Ha? Apay tatatang, auntie. Anyat na pasama kadakwada. Awan! Ngamtay inted yo pagbiyagan da. Awanon! Insugaldan! Kalpasan na! Inlakudan tinuti kan balay da. Anya? Idi damaw, insaldada, ngamidyagangay. Nagpanayon naman ng iti kwarta, idi nang isaldaan da. Iso ginatang da na. Anya? Unay matan na gitatattao. Dua alawas lang ang dinay da pawayway da nga agna di jay. Agawid ka, takasaritam ida ka anakan. Wananti, agyang manak kada kayo. Ay, Unay kayo matan nanang, tatang.
Iso nga rod nga inikanda kayo iti pagbiagan nyo. Tapno saan kayon nga umutang. Naman niya tinaramid nyo. Apay nga inla ko yun to'y balayo. Sa dino pa'y itan ti pagnaadan nyo. Wah, anak ka. Katsi kamot to nyo. Di kagnaknakam. Imbes a makitinulong ka kanyak para kadagiti kakabsat kang dadakelta. Ngam anyat araramidam. Kuhama ng Priya. Unay kayo matan. Diyo pa'y amamot ti makitinulong. Na kayo lang harudan ti matultulungan. Ngam diyo matamo nga ilalaan dagiti maititad at tulong kada kayo. Eh, pasensya ka, anak ka. Si kalangan ti mo may pagkamangan. Ala, gusto, Freya. Di ka na sani. Ijayan balay kapag naidan datatang. Kan nanang. Kan uray, nagita kakabsat mo. Itatadang kayon dito'y balay, nanang, tatang. Ah, Masapol nga amin nga ibaga kat agtungpal kayo. anak ka. Jak kayat nga agsugal kayo manan, tatang. Kat jak mat kayat nga umutang kayo, nanang. Kat ti kayat ko, dito'y kayo laang unag ti balay. Agdalos, agluto, kan aglabalaang ti aramida nyo dito'y. Wan, anak. Si kamat to nyo, agtrabaho ka iti computer shop. Kastamat tan dagiti dadumapay akakabsat ta. Masapol nga agtrabaho kayo. Jak kayat nga adda ag senyorito kan ag senyorita dito'y balay. Takababain iti asawak. Ditay kumagundawayan ti kinasingpat ti asawak. Naawatan nyo? Ay, wamanang. Nulabsingan nyo ti pagayat na. Agpipin na sensya tayo langan. Ngam di kay ton kayat at tulungan. Kat papanawan kayon dito'y balay. Sigurado ka ka din iti pangedeng mo, anak ka. Ti panagabroad mo. Wan tatang, tati kayat ko. Maipaayak itinapintas ang masakbayan dagiti duwa nga anak ko. Nadala ko mamabalin ka. Di ka palubusan ka madayaw. Tanay, kasi dagiti anak mo panawam. Ay napaw, nakurapay ang mailang amin nga amam anak ka. Ala, saan yun ang panunutan dayta? Ay, Basta diyo kumabaybayan dagiti anak ko, tatang. Tada kayo laangan ti amok apangital ka kadakwada. Tanatay kat nga ruden di asawak. wan, awan pagdanagam kadakwada. Jak pa'y bayan, dagiti anak mo. Kumusta nga tan ni nanang iji abroad manong Alex? Daka mo tawan pa'y matawag na ading. Kailiw ko ni nanang manong. Di ka agsangit tamay luyo sak. Natay lang arodan ni tatang. Pinanawan na tapay ni nanang. Iris, Alex, Rabiin, ikay maturugan apok. Lolo, kaili ko ni nanang. Mabayag ka di pa'y nga agawin. Mabiiten, duwalang atawan, agbakasyon ton. Mabit lang ang urayan, ti dua atawan, apok. Lolo, Wala maturog kayo nuwain. Tanay, adapay klase yun ton bigat. Di ka agpuy-puyat, Kundi pa kadanagan ni nanang yun di abroad. Patsyak nga umawag to dahi-dahi iti mabiit, wan. Ala, ikay maturugan na pa. Hello anak ko, kumusta kayon? nasayaat man nanang. Da kayo ngay, kumusta kayo matan? Nasaya at lata anak ko. Nagasatak, tanasingpet tinatumpungak nga amok. Iso nga agadal kayo an naimbag kini manong mo, wan. Wan nanang, ingat ka akanayon dita ha. Wan anak ko, awan ti rumbang apagdanagan nyo kanyak dito, wan. Da kayo ti kanayon nga agan na dita Pilipinas. Saan kayo nga agsuksukir kini lolo yo, Agsingsingpet kayo kumaakanayon, anak ko.
manood at tawan tinapalabas, anak ko. Namin nanumita na nagbakasyon ka dito'y Pilipinas. Apay, dapay planong agsubli di abroad. Wen taado pa'y ti arapaap ko ajak na tunoy para kadagiti anak ko, tatang. Dandani mo'tin makaturpos iti koleyo dagiti anak mo. Graduatingan ni Alex. Sumarunon to mga graduar ni Iris. Adda pa'y arapaap ko akayat ko atunuyan para kadagiti duang anak ko, tatang. No addan kabukbukudan da abalay, mabalin konton ti ag for good, tatang. Anya? Iso nga agabrodaklat na, aging ga akabaelak tag trabaho. Napigsaak pa'y, tatang. Kabagis itaw. Aking balay, iti maipatpatak dar iti tawid ni Rayma adaga. Balay ni Alex nga po ko, kabagays. Ay kat, di napos dyan ngay, ijay abay na. Balay mo ni Iris nga ading na. Anya, nagubingan da pa'y laang, nga madan kabukbukudan da balay kabagays. Kasta mo ti kaya tinada. Talaga nga raw, anak kaurnungan ni Rayma, bayat ti kaada na ijay abroad. Kunak nga gawid din tagin na namutan. Ang madumot ti bagbaga na rason. Adu kanupay dagiti arapaap na para kadagiti anak na. Ay na, talaga dagiti latan anak na tinakaiturungan ti imatang naan niya. Agraduaran iti mabiit ni Alex. Sumarunun tumot ni Iris nga ading na. Ay wan kabagays. Patpat gan na ngamin unay dagiti anak na. Masyan ngamin, tanasa padaan na ulila. Wan nga raw. Unay mat nga agpaisawn. Tanasa pamutan na tayo ti manugang mo kabagays. Iso siguro at igasat na kabagays. Sa bagay matkit di Mala, sapay ko mga road. Tasan ngagsaksakit ni Rayma. Tapno napigsalat ang agtrabaho. Lolo, tangay nalpas mo ti balay ko. Lumasin ako ni ti pagnaidak. Uray siyak, lolo. Tapno da serbiti balay ko a pinaramid ni nanang. Hala, da kayo ti makamapaw. Sana balay, taga asidag tayo iti balay. Ket kasano, rugyan tante aging pake, Iris. Wen manong? Oh, kumusta ngay manong? Adan trabaho? Ada na, automatic. Oh, sika ngay. Ay, mangrugiak pa'y lang agtrabahin ton bigat manong. Oh, nasayat Tani, narigat mat, no syaklat ada trabaho na. Mga no day tantula utang kanya kung tiraramida, no awan trabaho. Anyat serbiti nadal ko ngay no jaki pakat manong. Kan may sa anak to nga umutang kan ka. Ta, amang ano adun to ti kwartak ngam sika manong. Hello, Rayma. Naimbagman, tanakawa ka, nakaw. Wan, ngam inlibas ko lang ti mawag tatang. Ta super busy ak dito Pasensya kayo, nasag paminsanak lang nga umawag. Nakaw, di mon ka ba lang tagtrabaho? Hagawid kan, tapno makay na naka. Hagsakit kan samad. Amo ka marigrigatan kan ngagtrab-trabaho di abroad. Ilepas ko lang ang ito atawan tatang. Urayak nga aglepas ti kontratak, sakto agawid. Wala, urayan mi ti panagawid mo Wan tatang, kat kumusta dagiti anak ko? Limasin dan. Nagdadan iti pinaramin mo babalay da.
Awanin kadwak dito balay. Sana bale, taas si daglaang matibalay da di tabalay yo tatang. Wan matideya. Kanuang gayam. Adan trabaho dang agpadpada. Kasta aya, jak na amon ay ta. Ay, mga ano kaya't nakasurpresahan anak ko. Ay na, maragsakan ak para kadagiti anak ko tatang. Ngamin, uray na sapadaan na ulila. Naragpat da dagiti arapaap da iti biya. Why, nanakaw. Kit kablawan ka. Taurag may saka nang isakad ka dagiti anak mo. Kit naipahay mo amin nakasapulan da. Ay, itugtog ako mampayla dito ipapag. Tanapariir ti angin dito. Ay na. Maragrag saka na no makit-kita ak dagiti babalay dagiti apukaw ngayong patakder ti anak kaw. Nagpursige ti anak kaw makaapuraod. Tapno maipaayan na itinapinta sa masakbayan dagiti apukaw. Nagtengaan dati basit akalakalapaw kaw. Basta da napinta sa babalay dagiti apukok. Naragsaka kaon. Uray talakayak mutain. Agawid ko mamut janak kaon. Takailiw ko na makadin na manaan. Mga asawa ko na, Iris. Adabatan balay ko apang isang patak iti asawak. Uray siya ka. Makiasawa ak matan, tamasikuga kun manong. Anya? Ni, agkasar kay nga rodan itinobyo ma. Agid dan ton tibunyag kan kasar inton may pasngay ko ti sikug ko manong. No siya, ikasar kong tinobyak. Tapno saan na maagaw ti sa bali. Umutang ang iti pagkasaran ni. Tain inutek to abayadan. Tagsosweldo ak meten. Abay, di mo urayan na sumangpet dahil ayaw. Sa kayong tagkasar, Alex. Kanon to pa ingay? Masapo lang maikasar ko ni Carol. Tadyak kaya tamagaw ti sa balay. Anya, manumil abulan ti urayan. Agawid to ni nanang iyaw. Aglepas nga minan ti kontrata na. Mag-extend kumapay nga miniti kontrata na ah. Takabalan na pa yung trabaho. Nakapsutan din ayaw. Masapol nga ginanaan. Kat masansan ti panaguyak na. Ket no agawid, pagyanan na ngay. Ha? Alam nga na makipagnaad kanyak. Ket adanton pamilyak. Ni Irish ah. No kaya't na pagnaadin ni Jibalay na. Anya? Ay na, kailiw kayon tatang. Ay, kailuda ka matin anak ko. Ay, sos, nagkutong ka batan. Gagangay na atatang. Tapuyat ti kalaban ko iti abroad. Dagiti apo ko yung ay. Ayan da. Daday ti babalay da. Ne, ado matitattao di tababalay da tatang. Ado ti sanga ili da. Ay na, saan da sa nga ilida kita? Anya nga rod, tatang. No kasta, saan kayo ngagsubli di abroad, nanang? Saanan, tagi na na ako nanak ko. Kan adon ti marikrik na kanasakit iti bagpagi. Anya? Kat pagnadan yung arudan nga eh. Kumpurme kada kayo kinimanong mo ti pakipagnaeda kanak ko. Ay, sapay nagadu kami di tabalay. Kadwa mi nga mindagiti katugangak, kan kaanakan nila kay ko. Ay, oras siya. Ado kami ngagdanan dita balay nanang. Adadag iti kakabsat ni bakit ko. Nangina ka no ti abang inje sentro. Sikan, ti mga laka ni nanang Iris. Ta sikat ti babae. Ay, sana ga po tababayak, katsyak ti akin responsibilidad ka ni nanang.
Si kakit di kumata si katinaw na. Ala, saan kayon nga agrikyaran nako? Di da kon problemaan pay. Tadamot to'y balay ni tatang apakipag naedak. Uwan atan eh. Awan mutlat kadwana dito eh. Kanda kayon tumutla ang timang tawi dito'y kalkalapaw na. Tada kayo kat nga ti anak na nanang. Atay ta. Nadalusakon to'y kalkalapaw, tatang. Ay na, ay kaslalimawa to'y kalkalapaw, idinadalosan Wen tanasim padagiti rumbang maisimpa, tatang. Ay, pasensya ka, nanak ko. Nakawarwara, ti kalkalapawan na sang putam. Wen, maawatak, tatang. Ay, imbisa na pinta sa balay ti pagnaadam ita. Saan mat kayat dagiti anak mo Ala, nga. tatang, baybay-an yun. No, anya ti kayat ng aramiden dagiti apo ko yo. Basta siya, nakaragrag sa kaklata. Tanapintasan ti panagbiag dagiti anak ko. Day talaeng ti kapatgan kanyak, tatang. Pakidisuyulatan dita, babaros. Agyamanak. Ay ba, apay dagita iraw. Anuam dagita. Narukupan dagiti sisim ti kalkalapaw tayo, tatang. Pasukatan tayo. Tao may ni pare Cardo inton bigat. Iso ti ayabak nga agkarpintero. Ay, apay ada kwarta maya. At dapay mat nabatbati a kwartak tatang. Pasensya kayo, no jak na ipatarimaan idito'y kalkalapaw yo, tatang. Ewan problema kanyak. Siga ti pampanunutak anak ka. Asinon to ngayon ti kadkaduam dito'y balay no mataya kon. Punaw nga agasidag ti babalay tayo kadag iti anak mo. Angam dida kamot umay sa rungkaran nga inada. Ala, aw-awatan tay latta itan, tatang. Tanalabit, makumikom da iti trabaho da. Nakasingsingpet ka talaga anak ka. Manipod ubing ka. Aging ga itat abimakit ka. Nagtalinaad ti kinasingpet mo. Kanwan gayam, aglako-lako aktuman iti fishball kan barbecue dita si dagti kalsada. Tay supay a pangalaan tayo iti kaden tayo, tatang. Tumulong aktumat anak ka. Kunyamatan, naabutan ak matan iti tudo dito dalan. Ang partakak tayo pataray, tapno makaawid ako na. Malamin ako na nakamotor. Ha! Nagalis! Matumba ako na! Ay na, apay ngamin adi ka nagan-anad anagmaneho, anak ko. Anay... Natukol ti may sa ato lang ti sakam, anak ko. Iso asinimintud, Mga asim, di nagpampanawan dito ospital. Ala, di ka madanakan. Tadaak lang dito'y amang bantay ka. Saan ka apanawan, anak ko? Oh, ibatik kan ka to'y tulbak ti balay ti kabsat mo, Iris. Itad mo to kan ko, apaman amakaruwar iji ospital. Ha? Papanam siya. Apay nagdadakkel lagi tabag mo. Pumanaw akon. Panawa kon ti kabsat mo. Takas jay mo ti kasasaad nan. Jak kayat ti mga sikaso kin ni manong mo. Imbes asyakla ang tas asikason na. Saan? Taisumat ng tagpaasikaso. Anya? Sige, mapanakon. Tapi manaw mo tandag iti kakabsat ko. Panawan min ti kabsat mo. Nagapwamador! Duwang aldaw adi ka nagawid iti balay. Kanjak makontak ti cellphone mo. Masigurado, naggapu ka man nanita yan ti babaem. Agtal na ka man, Iris. Isuadyak kay kayat ti agawid iti balay. Tanakang ngiwat kang asawa. Ako ko sa mami na nakawis mo. Tapumanaw kan diti balay ko. Naumakon kan ka. Awan na pulos pa nagbali mo. Nabanugan ko na masaksakitan na dor. Isungagsi na talangan. Ito na! Dahil tatir urayak nga ibagam kanya, Iris. Di papanaw kon. Wan!
waya kayo ni ti babaem. Inayat ka pa imat nga ron iti ngas taon ay. Yaman niya tinsubad mo iti na itapon lagayat ko. Pasige sakit ti Maroko nga dor. Uson! Sana tilay sitsidir mo. Tutal, saan tamot na naragsakit itong kalmaysa? May mayatan no agsinatan. Mga siyo nanang, dito'y balay ti pagnadan nyo. Di na ko mapampanawan dito'y. Juan, di ka madanagan, Alex. Adda aklaang ditoy. Saan ka panawan? Nang roon akat pinanawan na kan ti asawa manak ko. Agyaman ak nanang. Pakawanan da ko ba? Mababayin ako na kada kayon. Ngamin, saan kayo pinaganano iti kalabas? Agpinatulon kami di iti kabsat ko. Amang pasangbay kada kayo iti babalay mi. Ngam, da kayo matlagayam ti pagkamangan mi ta. Takasapulan da kayo. Anak ko, Ipatpatag ka unay nanang. Kat makawanan na ko ma. ipatpatag ka mat unay-unay. Alex, anak ko. Iris, anak, umayak man. Ni nanang. Nakalukat day tananang. Iduron nyo latan. Ne, apay, awan trabaho manak ko. Adda nanang. Naglangan naklaan. Tawan mga sikaso kadagiti dua nga anak ko. Anya, ay, apay adi mo imbaga kanyak ngay. Tasyak ti mga awir kadakwada, tapno makatrabaho ka. Mabainak nanang. Ah, Mabainak ngamin ngagkid daw iti pabor ka na kayo. Ngamin, imparupak ti kinabastos ko nga anak iti kalabas. Gapo iti saan ko apa nang pasangbay ka na kayo diti balay. ay na anak ko, di mon panunutan da ita. Saan kumot asinakit da kitjay? Inawawat kayo iti kapsat mo, taanak kayo kat nga rod. Patpatgan kayo latta, nga oray kas jay ti impakita yo iti kalabas. Ruming bawlat ta tinalaos, apan ang ipatag ko kada kayo nga anak ko. Nanang, patpatkan kayo madunay. Naamiris kong timadingay naramid ko iti kalabas. Nagadua sakripisyo kan rigrigat yu kada kami nga agkabsat. Ngam kasjay lang tinsubad mi kada kayo. Nagsayat kayo na ngayon na. Da kayo ti inspirasyon ko nga agdipiyag anak ko. Nakasagana ak nga agsakripisyo para kada kayo. Kan kadag iti apo ko. Agyaman ak. Kidaw ako madituyan balay ti pagnaadan yu. Tapno adakad kaduami kadagiti apo ko yu. Sige, takasaritak to ni manong mo anak. Tanuman nugot adituyan balay mo ti pagnaadan tayo amin. Tapno maasikasok mo ti kabsat mo. Tawan kadwa na iti balay na. O sige nanang, mayatak. Wan, tapno agdeden na tayo manen anak ko. O sige, patsyak nga manugot ni Manong. Kan ayaban tayo matin ni Lolo diti balay. Tadituyan ti pagnaadan na. Sige anak ko, tanarigat no agmay-may sa ni Lolo yo. Tanakapsot una yan. Nagsakit dahi ti anapasamak nanang. Nagsapa anapukaw kada kami ti asawa. Ay, Laring, anak ko. Pimusay ti asawa, gapoy ti nakaro asakit. Kasano kami tulangan ni ti anak mi. Laring, patibkaram ko mati pakinakin mo. Ada ka mo dito a pamilyam. Saan na ka baybayan? Ang titinulong tayo. Sursuruwam kumat ang balin anatip para iti anak yo.
Ulitak nga iba ka, anak ko. Nasken, ngagbalin ka, anaturan. Adda kami amang tulong kan ka. No saan da ko nakabala na pagadalan? Agsardeng aklangin nanang. Tulungan kailangan ng trabaho. Saan ka nga agsarda nga agadalan ako? Kabailan ka pagadalan. Nanang, Uray anya ti mapaspasamak. Pagadalan ka. Diyak kayat ngagbalin ka nga awan amun akas kanyak. ha? Nababala ang ti adal ko, anak ko. Iso amarigatan na nga agsapul iti trabaho. Ngam adda pamuspusan. Tapno makataggadak iti pagbiagta. Nanang, Di mo panunutan adi ka makaadal, Jeff, anak ko. Suportaran ka. Aging ga makalpas ka iti panagadal mo. Diyak kayat ama itulad ka kanyak ang nababalaang ti adal na. Kumusta ti pa nagsapol mo iti trabaho mo, Clareng? Ay na, nagunagmut day taasan na ay moon. Kaawatan anapaay ka nagsapol iti panggadam. Nagrigat ti nababalaang ti adal na nanang. Marigatan na ngagsapol iti trabaho. Adda ka asi ti Diyos, anak ko. Di ka mapukawan iti namlama. Addan tulat na masapulam matrabaho. Kasanon ti panag-adal ni Jeff, nanang. Awanan ti busbusan mi a kwarta. Ay, agpapada tayo ngamin nga awanan. Uray kayat katulungan nga maawamot pagsapulak. Nana, Ay, nagrigatan ayat ti marigrigat. Awan na pulos pagsapulan. sana bali, nanang. Agsapulak tumanen iti mabalin ko a pagtrabahuan. Uray anya ditan a klase ti panggadan. nanang, ada babayadak iti pagadalan. Kasapulak pa iti papel nga sarek. Kuha anak ko. Kasaritan pala dya maestram. Nga awan pailat pagbayad mo, ha? Ha? Di ka agdanag. Agbayad kan tumatlaang. Apaman ang makasapulak iti panggadak. Sige, nanang. Agan anos ka pailaang anak ko, ah. Ar-aramidak matkat ti amin. Tapno magatang mo dagiti kasapulam iti pagadalan. Marigrigatan kan kanyak, nanang. Isong agsardeng ako nga gadal. Pangaasim anak ko. Di mo sawan ti kasta. Di ka agsardeng nga agadal. Aguray tayo laang itinamnama. Barang makasapulak to iti pagtrabahuak. Lola, rabiin. Saan ka di pa nga agawid ni nanang ko? Nalabit nga agawi din ni nanang mo. Agsapsapul namin iti panggadan na apaw. Malaking ka maturugan, tapno saan ka mapuyatan. Sumangputulatan ni nanang mo. Masya na kun ka ni nanang, Lola. Saan samatan nga agin ina nang agsapsapol iti panggadan na? Ay, Saan tumot akayat ni nanang agsardeng nga agadal? Isong aramidin na ti amin. Tapno makaadala ka na imbag. kasta talaga dagiti nagana kapok. Aramiden dati amin, tapno makaadala nga naimbag dagiti anak da. Lola, Ipatpatag na ka ni nanang mo. Di na kaya't ngagbalin kanto anak kakaasay. Iso nga agsingsingput ka, wan. wen Lola. Adalo man ti rabi iti simmangput ka, Clareng. Sa dino nga min talaga tinapanam. Napanak iti balay ti gayem ko, nanang. Nagdamagak no addaam mo na amabalin ko a pagtrabahuan. Kahit Dagiti laeng kano nagturpos iti kolehiyo ti kasapulan da, nanang. anya, Mabalinak mat nga agtrabaho kas babaunan. Saan mat nga opisina ti pagaplayak. ala agan anos kalatta, Clareng. Addan tulat ta masapula matrabaho. Nanang, Adda ka asi ti Diyos kunakmanan. Ipaainan tulat ta di trabaho aparaken ka. Ne, sigamat ganti masahabat ko dito sentro, Claring. Sa dino ti papanam. agsapsapulak iti panggadak, ador. Apay ngay, apay napanante asawam. Balo akon, ador. Ah. Natayan ti asawak. Anya?
Kasapulak ti trabaho para iti anak ko nga agad-adal. Jak kayat nga agsardeng iti panagadal na. Sana na masapul pa yung agtrabaho ka, Claring. Ay nga ti kayat masawan. Kinapudno na, agsapsapulak matiti asawag. Anya? Palo aki tinabiyag na nabayagan na panahon na nagsina kami iti asawa. Ador, Matulungan ka para iti panagadal ti anak mo. Saan laday ta? Agbalin an nasa liwanwan ti panagbiag yung agina. Sana ka baknang, angam kabalan kayo asuportaran. Isong agpanunot ka, Claring. Apay akakuyog mo ang nagawid dito'y balay na ita lalaki, Claring. intulod naklaang ni Ador dito'y balay, nanang. Ay, Ador gayam tinagan na. Ay, jak kaya ti panagkitkita na. Langa na ti adik. Saan arumbang ngayong kuyog mo dito'y balay? Nanang, amok ni Ador. Saan nga agaramid iti saan anasaya at dito'y? Claring. Di yulatan ikaskaso no anya ti makitkita yo kan kwa na. Awan ti dakes nga aramiden na, nanang. O ato yung dagiti kasapulam a papel, anak ko. Ha? Nagadumat tayo, nanang? Wen, Jeff, anak ko. Amok a kasapulam dagita a papel. At damotin pagbayad mo iti pagadalan. No kasta, adan pang gadam, nanang? Ay ikwa. Awan pa'y, anak ko. Nangalaan nyo nga rod iti kwarta. Inted ni uncle mo nga Ador. Di lalaki akakuyog yung nagawid dito'y balay, di na minsan? Wen, anak ko. Kaya't natitumulong ka data. Ha? Nasingpet ni uncle mo nga Ador. Nakasagana at tumulong ka data. Anya ti kaya tasawon da ito'y Claring. Apay ka din, nanang. Masansan mo't ngagkuyog kayo kanya Ador. At dan sama nagkinawatan niyo. Ha? Sumbatan nakman, Claring. Adda ka di relasyon niyo. Oo, nanang. Adan relasyon mikin ni Ador. Anya? Nanang kasapulak ni Ador. Diyak ka ba ila na pagadalan ni Jeff ngagmay mesa? Ngam Claring. Nanang, sapay lang kumata maawatan dak. Ar-aramidak dahit di para iti anak ko. Amuyumat ang nagrigat ti panagbiag mi nga agina. Diyak pa'y makastrak iti trabaho. Gapot na nababalaang ti adal ko. Anak ko. Nilaang Ador ti amok ang makatulong kanyak, nanang. Nay, Ador, si ka magkayam. Apay nga daymot mo abag. Saan ka di pa nga impakaamo ni Claring adituya kon nga agnaed, nana? Anya? Agnaed ako ni Tibalayo. Agden na kamin kas agasawa ka ni Claring. Nay, jak mo day tasaritaan niyo Nana, di na ka di pastrekan dito'y balay tayo? Ha? Balay tayo kunam. O nana, balay tayo ko na ka. Gapot agden na kamin ka ni Claring. Agpampanunot ka ka di Claring. Apay a pinagnaid mo ni Ador dito'y balay. Adda ka di parikot, nanang. Ay, awan nga rod pa nagtalag ko kankwana. Kita amamati langana. Langana ti adik. Pangaasiyo, nanang. Nasingpet ni Ador. Langa na laang ti makitkita yo. Ay, impakadam ko mamot kanya ka apag naidamon dito'y balay. Ay, talagang awan pa nagtalag ko'y tinayta lalaki. Di naksamat kayat ni nanang mo, Claring. Di nakasarsarita, kaya natadam ti panangkit-kita na kanya. Kasla kumilaw. Ay na, di mulatan ikaskaso ni nanang. Bakit day chay? Di na amon ti sasawan na. Okay. Rabi iuna yan, Ador. Maturugtan. Umunakan, sanak pa yung agtuglap. Anya? Kayat ko pa iti relax. At debit aramida ko. Ha? Anya taramidang. Basta, maturog kalatan tadapay aramidak. Saan ka damat maturog day jay nga Ador anak ko? Apay anay bagayo day tananang. Nakitak ngamin dito'y salas ngagmaymaysa. Nakatugaw kan nagadayo tinakaiturungan ti matang na.
Saan ka no ang makaturog idirabi Iso anapan pailaang dito'y salas, nanang. Mas daawak laan. Ta saan mo tamat maturog? Ngam napig salat tamay. Kaslasaan ang mabambanog. Ay nananang tilamadmadlaw yo. Kan kaslasaan na mapuypuyatan. Nagdakkel ti mulagat na mabigatan. Kan apayasaan na mangmangan. Di yulatan ikaskaso no anya ti makitkita yun, nanang. Awan mo ti madingar aramidan na. Iluto man ti sakak, Jeff. Ha? Adar aramidak Uncle Ador. Ado ti assignment ko. Unang pa'y nga ilutan ti nasakit a sakak, Jeff. Sana natangkan ti ulom. Ha? Anya pa'y aramidam. Agtignay kan. Awan utang mo na yung pag-anakam. Ha? Laglagi po masyak ti pagtataudan ti kwartangos o saram iti pagadalan nyo, ha? Uncle? Hindi ka pa'y lakit agirin! Uncle, di nakbuyutin! Masaksakit anak! Ay! Ibatang tapo ko kayo ka! Hoy! Sigaw bakit? Hindi ka makibiyang dito, ha? Ibatang tapo ko kunak! Agpayabak iti pulis ti balay! Pulis? Awan karbo nga mamangdangran iti apo ko ka! Ayup ka, lalakay! Papanawom na dyan lalaki diti balay, Clareng. Dinangran na ti anak mo. Anya? Manipo din sangput mo dahil nga ador diti balay. Kanayon kami na mabutbutang kini Jeff. Ala, kasaritak ni Ador, nanang. Naira nala siguro anapudo ti ulo na. Anya, di mo ka ba napapanawon dahil dyan lalaki diti balay, Clareng? Saan akas karina day tanga ibagbagayo, nanang. Dakkel ti maitultulong ni Ador dito'y balay. Nang runa iti panagadal ni Jeff. Ang manak ko. Nunaskan nga agkid daw iti pamakawan ni Ador. Aramidan na. Nasingpet ni Ador, nanang. Pasensya kayo, nana. Jaking gagara dagitin sa usawang ko idinaminsan galdaw. Pakawanandak ko ma. Diyak kaya tada maulit pa dahil nga inaramid mo, Ador. Wan. Sana na maulit inaramid ko. Promise. Ang adaman damagakon ka. Anya day tanana. Anya ka dia talaga ti pagsapulam. Ape anagadulat ta ti kwartam. Sungbatan nak. Anya trabahom. May sa ka negosyante. Ada negosyo. Kasjay. Anya klase ti negosyo. Basta negosyo. Isungan dalata kwartak, nana. Ape ya di mo may baga kanyak. No anya talaga ti trabaho, Ador. Negosyante ang arod, nana. May sa ka negosyante. Nanang, saan arumbang ti inaramid yo? Apay adamagan nyo pa'y laang no anya ti pagsapulan ni Ador. Akit saan mo't adakas tagdamag? Mas daawak lang amin. Tadulat tamat ti kwartana. Katawa mararamidin na. Nanang, Pasaraya dama diti bala nakaidda. Awan mo tararamidin na. nanang. Nakaidda nga agpaisaw ngam saan mo tamat maturaw. Tilamanan madmadlaw yun, nanang. Katagpaisumat, lareng. Adik sama da dya lalaki. Nanang tangiwat yo. Amangan numangag na kayo. Ay, dya ka mukhang ka. Ay, no apay aday tapay la lalaki mo tinakirelasyonan. Apay nga dapaltog mo, Ador. Pangsalaknib ko kadagiti mang buso ng kanyak. Anya? Taltogak dagiti mang kontra kanyak. Ay, pangaasim, Ador. Idulin mo kumaday ta apaltog. Relax. Di ka agbutang klaring. Diyak aramatan ka na kadayta. Ador. Umay ka man, kid. Anyat aramidam kanya, Ador. Masakit, anak. Di mo mas masakit akyan ko. Ador, anyat mapaspasamakan ka. Kasla demonyo ti panagkatawang. Di na kang kanador. Anya ka din ti mapaspasamakan ka. Lambing ko ka kadayta, klaring. Lambing ko. Ibatan na kador, pangasim. Masakit, anak. Apay alimitam tatakyag mo, Clareng. Nan ano day ta? Ha? Ay, awan day tayo, nanang. Nan ano day ta kunak? Sungbatan nakman.
At dalasaan mi ang nagkinaawatan kini Ador, nanang. Minismo san natitakyag ko. Aniya, tiawanan bain na lalaki? Hindi kayag danag, nanang. Naurnos minti amin. Nagkidawan iti pamakawan kanya. Aniya, Di yulatan ikaskaso ti limitom atakyag ko, nanang. Alam dahi ta kwarta, Claring. Nagadunday ta kwarta. Awate mon. Mausar mo dahi ta kwarta. Gumatang ka iti naima sa kanan nyo, ken gumatang ka iti masapsapol ni Jeff iti pagadalan, ha? Agyaman nak, Ador. Di kan kumurkura kanya, Gwen. Ay-ayatan ka, Claring. Wan, di kan kagura. Nagpintas ka, Claring. Ador, Mailiwak manan kan ka, Claring. Nay, nagsapa ka mo ta nagawid ita, Jeff. Adda ka no emergency meeting dagiti mamaestra Lola. Iso nga pinagawid na kamin. Kastaya. Ni, Ha? Lola? agkatawa nga agmay-may sa ni Ador. Unwag pa so Lola. Kasla, dapay kasarsarita na. Ay, ni, Umatayo kayo, kalaban! Hindi ka masinig kanyak! ay Diyos ko. Tayon kayo! Nagtadam ka naglambag at matana. Kaslawan iti bukod na panunot. Lola? Ay, Hoy! umay Kayo, ka kalaban! ako. Patayin kayo! Datapit iti bagbaga na kalaban. Datapit tuttudo na. Ay, umasidagan ka na ta. Darasam! Amok nga da kayo lang dito nga glamlamang. Yahoo! Agbarang kayon! Oops! Bulaga! Awan dagiti kalaban dito eh. Hoy! No di ka agparang kanyak, ibundaris ko tilamisa. Aba! Ha! Naglaing kayong aglamang. Ador! Anya tar aramidam! Apay! Di nakbuyudan, Ador! Masaksak ito, Kaya nog! gaya mapatayon. Anya ka din ti sasawam! Masaksak ito, nog! Jak kaya paunaan ka na kayo. Timang patay ka na kayo. Ador pang naasim! Di na kami pagaramidan iti dakas! Di ka gulagol! Di ka gulagol! Di nakmasmasan! Masaksak ito, nog! Awan laban nyo kanya. Pagkitdak gaya. Patamdanak ka! Umay ka lang ako. Magpatulong tayo kung nagiti karuban. Darasam! Tiniliwan dagiti pulis dawanan bay na lalaki. Pagkawanan dagnanay. Tsaka mo drag adik gayam ni Ador. Klaring, Jak impagaro pa kastoy ti mapasamag, nanang. Nakirelasyon na kan ko, ana. Tanam na ka makatulong kanya. Ngamsaan madgayam. ay anak ko. Pati ti anak ko, mairamraman na ni ti kastoy ariribo. Pagbababaw niya ka nakirelasyon na kan ko, ana, nanang. Naalahos doon, maawatan ka anak ko. Sana bali, na ibalod ang tawanan bain. Sana na makaramid pa iti dakas na hijahi. Isungawa ng tirong mga pagtanagam. Wala na. Tinapatag, awan na karo anadangran kada tayo. Niapo Diyos tinangilik-lik kada tayo iti pagkadanak ko.